Mi nombre es Juan Antonio Orozco Sotelo, soy de la Facultad de Enfermería Mochis, del grupo 210. Les voy a hablar de las mediciones de la altura uterina o fondo uterino. El concepto es la medida de la distancia que separa la sínfisis del pubis del fondo uterino o en estado grávido. El objetivo es estimar la edad gestacional teniendo en cuenta la relación del fondo uterino y aportar información de la presentación fetal. Formato de historia clínica perinatal, gráfica. Cinta métrica flexible. Bolígrafo. Sábanas. Mesa de exploración. Fundamentación general. Mide el correcto crecimiento del bebé, confirma la edad gestacional, evaluar el tamaño fetal y la cantidad de líquido amniótico. Procedimiento: informar a la gente de las acciones que se van a realizar, tener disponible material y equipo, lavarse las manos, asistir al paciente que tome la posición de cúbito dorsal relajada, descubrir la región abdominal del paciente. Realiza la primera maniobra de Leopold para localizar el fondo del útero. Palpar la sínfisis del pubis, determinar la distancia situada entre el borde superior de la sínfisis del pubis y el fondo uterino, colocar el extremo de la cinta sobre la sínfisis del pubis manteniéndola fija. Con la otra mano se toma la cinta entre los dedos índice y medio y se tensa sobre la línea media del abdomen de la gestante, siguiendo la superficie del útero. Al llegar al fondo uterino se coloca la mano en posición perpendicular al abdomen materno hasta delimitar el fondo con la palma de la mano y su borde cubital. Realizar la lectura de medición obtenida. La altura uterina corresponde a la cifra que asoma entre los dedos índice y medio que sostiene la cinta. Ayudar a la embarazada a bajarse de la mesa de exploración. Y ahora les voy a hablar sobre la frecuencia cardíaca fetal. El concepto es la cuantificación del número de latidos cardíacos fetales durante un minuto. El objetivo es identificar la frecuencia, ritmo e intensidad de la frecuencia cardíaca fetal, verificar la vitalidad y bienestar fetal. Hoja de valoración de riesgo perinatal. Bolígrafo. Estetoscopio de Piernet o fetoscopio. Reloj con segundero. Fundamentación general. Detectar la frecuencia cardíaca fetal, los latidos por minuto e identificar cualquier cambio que se puede estar ocasionando con problemas durante el embarazo o el trabajo de parto, el ritmo, intensidad de la frecuencia cardíaca fetal. Procedimiento: informar al gestante las acciones que se va a realizar, preparar material y equipo. Lavarse las manos, colocar al paciente en posición de cúbito dorsal, descubrir la región abdominal del paciente. Realiza la segunda maniobra de Leopold para localizar el dorso fetal. Colocar el estetoscopio de Piernet o fetoscopio perpendicular sobre el hombro fetal anterior. Apoyar el pabellón de la oreja para ubicar el foco. Efectuar una suave presión continua sobre el estetoscopio. Con la mano libre toma el pulso de la madre. Retirar la mano que sujeta el estetoscopio y con esa mano palpa el útero para valorar la presentación de contracciones. Registro de frecuencia cardíaca fetal.